Теләйһегеҙ икән әни менән һөйләшергә, башҡортса һөйләшегеҙ. Нишләп алай әйтәһең, мин бит беләм, ти ул. Уларҙың уртаҡ теле юҡ, күҙ алдына килтерәһегеҙме? Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тыңлаусылар, һеҙҙең белән ғәҙәтенсә башҡорт һөйләй. Сәләм, ҡыҙҙар. Сәлам, Марина. Сәлам, Диана. Марина, Физалия һәм беҙҙең бөгөнгө ҡунағыбыҙ. Бөтәгеҙгә лә ҙур сәләм. Сәләм. Яңы йыл менән. Яңы йыл менән барығыҙҙы ла. Рәхмәт. Яңы йыл, байрамдар ҡотло булһын, мөбәрәк йылдар тулһын. Эйе. Ҡыҙҙар, һеҙҙе һәм беҙҙең булған тыңлаусыларыбыҙҙы яңы йыл менән, иҫке яңы йыл менән ҡайнар ҡотлайым. Яңы йылда, Алла бирһә, һеҙгә бөтәгеҙгә лә иң мөһиме инде ул ныҡлы һаулыҡ. Эйе, яңы йыл менән. Һәм һеҙ, Физалия һәм Диана, ишеттегеҙҙер инде. Мин был йылға бик матур бүләк әҙерләнем. Айгүл апай. Эйе. Һаумыһығыҙ, Айгүл апай. Һаумыһығыҙ. Мине шул хәтлем бүләк тиеп иғлан иткәс, уңайһыҙ булып китте. Беҙҙең өсөнсө ҡунаҡ. Һеҙҙең килгәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Һеҙ ҙә хәҙер бик иртә беләм, шул беҙҙең белән булғанығыҙға бик ҡыуанабыҙ. Беҙҙең ҡунағыбыҙ Айгөл, ул Америка Ҡушма Штаттарынан, шуға беҙ башҡорт подкасты булһаҡ та welcome тип әйтте килә. Рәхмәт, ҡыҙҙар. Һәм иң баштан әйтеп үтәйем, һеҙ тыңлаусылар һәм һеҙ ҡыҙҙар иғтибар иттегеҙҙер инде. Мин Айгүлде апай тип атам. Сөнки мин Айгүл апайны бәләкәйемдән һуң беләм. Минең әсәйем һәм һеҙ Айгүл апай бер ауылдан киләһегеҙ, Тамъян Таймас. Һәм ул ғына түгел, һеҙ менә юл аша күрше итеп йәшәгәнһегеҙ. Башҡорттар ундай осраҡты ҡаршы күрше тиҙәр. Ҡаршы күрше, эйе, шулай. Ут күрше. Ут күрше. Эйе, ут күршеләр булғандар, атайымдар һәм Маринаның олатаһы бергә бер ваҡыттарҙа өйләнеп, ҡыҙыҡ иттереп һөйләй торған ине атайым Муллабай бабай тураһында бәләкәй саҡтарын. Һәм Айгүл апай, беҙ һеҙ белән танышбыҙ, әммә беҙҙең белмәгән тыңлаусыларыбыҙға үҙегеҙ тураһында әҙерәк таныштырып үтеп алығыҙ әле. Мин, менә Марина әйткәнсә, Миәкә районының Тамъян Таймас ауылында тыуып үҫтем һәм 9-11 кластарҙы Башҡорт Республика гимназияһында Рәми Ғарипов исемендәге мәктәп-интернатта уҡыным. Унан һуң Башҡорт дәүләт университетының журналистика факультетына уҡырға кергән инем. Бер йылдан мин Ҡазан дәүләт университетының татар журналистикаһына күсеп, татар журналисты тигән специальность, һөнәр алып, бик оҙаҡ йылдар Ҡазанда хеҙмәт ҡуйҙым. Шунан һуң бына 12 йыл элек Америка Ҡушма Штаттарына күсеп килергә мәжбүр булдым тип әйтәйем инде. Нимә тиһәң, юлым төштө тип әйтәйемме, кейәүгә сығып бында килдем. Һәм бына хәҙер 12 йыл инде Лос-Анджелеста йәшәйем. Саҡ ҡына шунда журналист булараҡ та эштәремде дауам итергә тырышып ятҡан булам инде. Һәм бына әле һуңғы йылдарҙа туҡталып торҙоҡ. Ковид арҡаһында оҙаҡ йылдар Лос-Анджелес башҡорттары һәм татарҙары ойошмаһын әүҙем етәкселәрҙең береһе тип әйтһәм дә артыҡ булмаҫтыр инде. Барлыҡ татар-башҡорт сараларын ойоштороуҙа ҡатнашып, әүҙәп йөрөүсе кешеһе мин булдым инде. Ҡыҫҡа ғына, скромно ғына итеп әйткәндә шул. Рәхмәт. Ярай. Әтү минең беренсе һорау, беҙҙең үҙебеҙҙең ҡунаҡтарға шундай мәңгелек һорау тип әйтәйекме, башҡортсаға әйләндергәндә нисек дөрөҫ буладыр, урыҫса әйткәндә вечный вопрос инде. Башҡорт теле һеҙҙең өсөн ул нимәне аңлата? Ҡыҙыҡ һорау. Ул минең тыуған телем һәм ул беренсе тел. Әйтәйек, хәҙер бит инде бер нисә тел белгән һүрәттә лә мин үҙемде башҡорт тейеүҙән туҡтамайым. Һәм ул нисектер бындай нәмә тураһында уйлағаным да юҡ, сөнки ул минең үҙем башҡорт бит. Башҡорт теленән башҡа үҙемде күҙ алай ҙа алмайым. Татар телендә өйрәндем, төрөк телен мәктәптә уҡыған инек, рус телен мәктәптә өйрәндек бит инде. Хәҙер тормош инглизсәгә өйрәтә. Әммә беренсе тел булып, барыбер ҙә төп тел булып, әсәйем менән һөйләшә торған тел булып,
башҡорт теле ҡала. Ул бөтөн нәмә тип әйтһәм артығыраҡ булыр инде ул, бит. Әммә ул иң беренсе тел. Ҡанға һеңгән. Әлбиттә. Беҙҙең өйҙә башҡортса һөйләшәләр. Бына шуны да әйтергә кәрәк. Балалар да башҡортса өйрәттем балаларға. Һәм менә Америкала туған ҡыҙым менән бер аҙ ауырыраҡ булды. Нисектер тел өсөн әҙерәк тарҡалаштыҡ. Хәҙер ул да ҡабул итте тип әйтәйем инде. Минең менән башҡа телдә һөйләшмәй. Ҡайһы бер ваҡытта ҡайһы бер һүҙҙәрҙе аңламайыраҡ торһа, инглизсә әйтеп ебәрһәм, һин нишләп инглизсә һөйләшәһең ул, ти миңә. Аңламайһың бит, тием. Молодец, ҡыҙығыҙ башҡортса белә, үҙегеҙҙе әрләп тороп тигәндәй. Бына минең шул ауыртҡан ерем, минең балалар башҡортса һөйләшмәй. Ә һеҙгә ул нисек ауыр бирелде ҡыҙығыҙ менән тәүҙән үк башҡортса һөйләшеүе? Нисек бына өйрәтә алдығыҙ? Нисек шул юлдан тайпылмайынса башҡорт телен башына һеңдерә алдығыҙ тип һорайым әле. Ул Физалия, беләһеңме, ул нисектер мин теге махсус эшләнгән эш булды тип уйламайым, ул нисектер автомат рәүештә китте. Мин Америкаға күсеп килгәндә минең янымда 5 йәшлек улым бар ине. Ул Ҡазанда теле асылды, балалар баҡсаһына, татар садигына йөрөнө, татар мәктәбендә уҡыны. Һәм мин үҙем дә татар журналисты булараҡ Нурисламды татарсаға өйрәткән инем инде. Мин Ҡазанда теге айырып башҡорт телен өйрәтеү булманы. Урыссадан айырмалы булһын тиеп, мин уға татар телен, татар садиги, татар мәктәбе тиеп, нитеп йөрөнөм инде, бер тел белһен тиеп. Һәм мында килгәстен, ҡыҙым тыуғастын, нисектер тел үҙенән-үҙе минең татарсанан башҡортсаға күсте. Һәм беҙ алдан уҡ минең элеккеге йәмәғәт менән шулай һөйләшкән инек. Өйҙә 2 тел, 2 культура, 2 дин, һәр береһендә бирергә тырышабыҙ тигән. Диндә бик арыу биреп булмай, сөнки минең йәмәғәттә бик динле түгел, мин үҙем дә әллә ни динле түгелмен, әммә телде, мәҙәниәтте беҙ икеһен дә бирергә тырыштыҡ. Был шулай үҙенән-үҙе килеп сыҡты, әйтәйек, бала туғастын Авраам инглизсә һөйләште, мин башҡортса һөйләштем. Һәм был беҙҙең икебеҙҙә лә ниндәйҙер аңлашылмаусанлыҡ тыуҙырманы. Һәм ул әле дә шулай дауам итә. Баштараҡ ҡыҙыҡ ине, мин балалар инглизсәгә күсмәһен тиеп, һәм шулай уҡ был ысынлап та шулайыраҡ ине инде. Мин инглиз телен белмәй инем килгән заманда, әйтәйек. Әле генә ул әҙерәк өйрәнә башланым. Балаларға мин һәр ваҡыт миңә инглизсә һөйләмәгеҙ, мин белмәйем тип торған инем. Миңә башҡортса һөйләгеҙ. Теләйһегеҙ икән әни менән һөйләшергә, башҡортса һөйләшегеҙ. Шуңа әле Мириам бәләкәй ваҡытында шундай ҡыҙыҡ ине. Беҙ әйтәйек, бер бүлмәдә ултырабыҙ. Мириам йүгереп барып әтейһенә тиҙ генә инглизсә пыты-пыты һөйләй ҙә, миңә йүгереп килә дә бөтөнөһөн шуның башҡортсаға тәржемә итеп миңә дә һөйләй шуны. Алдараҡ әйттем бит инде, ҡыҙ менән тартҡылашыуҙар булды. Әйтәйек, нимәгә миңә башҡорт теле, әле ул нисә, 1-2 класта уҡығанда испан мәктәбендә уҡый бит инде, әле дә испан теле өйрәнә хәҙер. Мәктәптә бөтөн предметлар испанса. Һәм миңә ти башҡорт теле нәмәгә һуң ул тип миңә аптырата бит шулай. Нисек инде нәмәгә әйтәм? Ауылға ҡайтһаң, ауылға ҡайтһаң әйтәм, нәнәйең менән нисек һөйләшәһең? Күрше ҡыҙлары менән. Һәм шундай бик ауыр әйбер булған ине. Беҙ әйтәйек, 2 йыл элек коронавирусҡа хәтле ауылға ҡайттыҡ, йәй көнө лагерға барды инде бала. Башҡорт лагерына йәйләүгә ебәрҙем икеһендә. Ауылға ҡайтҡанда нимәгә иғтибар иттем? Минең ҡыҙ урысса белмәй бит инде. Урамға сыға, ҡыҙлар йүгерешеп киләләр, малайлар анда бергәләшеп. Марина хәтерләй инде ауылда нисек булғанын. Бала-саға йүгерешеп килә, һәм уларҙың уртаҡ теле юҡ. Күҙ алдына килтерәһегеҙме? Балалар урысса һөйләшәләр, башҡортса түгел. Һәм Мириамның шундай разочарование тиләр бит, башҡортса һүҙен оноттом. Күңелһеҙләнде шундай. Әни янда бит миңә башҡортса һөйләшергә кеше юҡ, ти. Ныҡ ауыр булды шуныһы. Йәйге лагерға, башҡорт лагерына ебәрҙем. Унда ла бит инде Мәскәүҙән килгәндәр, ҡалаҙан бөтөнөһө, ауыл балалары бик әҙ. Күбеһе ҡала еренән килгәндәр, Өфөнән, Стәрленән, Мәскәүҙән анда. Һәм уларға бик ауыр булды, сөнки ярар Нурислам урысса белә, ул 1 класста Ҡазанда уҡыған ине, урысса әҙерәк һөйләшә бит инде. Мириамға ныҡ ауыр булды инде. Сөнки балалар башҡортса белмәйләр, ә Мириам урыс телен белмәй. Шул башҡорт лагерында да балалар башҡортса һөйләшмәгәйнеләрме ни? Бик ауыр һөйләшәләр балалар, эйе. Был проблемараҡ. Ҡалай ҡыҙыҡ. Бына минең тағын һорау, шунан тыңлап ултырам да, һеҙ бына инглиз телен белмәй килдем тиһегеҙ, ә һеҙҙең ирегеҙ ниндәй телдә һөйләшә ине һуң? Урыҫ һеҙ ниндәй телдә һөйләшәгеҙ? Һеҙ ҡыҙығыҙ менән башҡортса,
Ул инглиз телендә, ә һеҙ ирегеҙ менән үҙара урыҫ телендәме? Эйе, беҙҙең шулайыраҡ, беҙҙең һәр ваҡыт өйҙә өс тел булды. Авраам менән аралашыу теле рус теле ине, балалар менән мин башҡортса, ул инглизсә һөйләште. Һәр ваҡыт. Ә Мириам рус телен ишетеп үҫһә лә, барыбер аңламаймы? Сөнки һеҙ бит инде үҙара һөйләшә инегеҙ, аралашаһығыҙ, ул рус телендә күп кенә нәмәләр күреп үҫкән бит инде. Пассив теле тип әйтәм инде. Мин аның ул менә әйтһәң аңлай ул. Унан һуң мин ҡайһы ваҡыт кешеләр урысса мөрәжәғәт итәләр дә, мин әйтәм, ул урысса белмәй тиһәм, она не знает русского тиһәң, нишләп алай әйтәһең, мин бит беләм ти ул. Үпкәләп шундай. Айгөл апай, һеҙҙең ирегеҙ ул американец бит, Америкадан килә. Эйе, ул Американан Ҡазанға рус теле өйрәнергә килгән саҡта беҙ танышҡан инек. 2 йыл йәшәп, шунан һуң күсеп китергә тәҡдим итте дә, беҙ бергә Лос-Анджелесҡа күсендек. Ҡалай ҡыҙыҡ. Ирегеҙ Американан булғас, телдәр өйрәнә бит инде белеүемсә, беҙ һөйләшкәйнек бит инде һеҙҙең менән танышҡан ваҡытта. Уның бына Татарстанда йә Рәсәйҙең башҡа ерендә ҡалырға үҙенең теләге булманымы? Ул бит менә ҡыҙыҡһына беҙҙең мәҙәниәт менән, Рәсәй менән, башҡа телдәр менән. Ул юҡ инде, унда ҡалып, ул бик йәш ине беренсенән. Унда ҡалып, ул колледж ғына бөтөрөп килгән ине һәм беренсе йылын ул Ҡазанда университетта уҡыны рус теленә, икенсе йылын пединститутта беренсе курс студентларына инглиз теле уҡытты. Һәм шунан һуң уҡырға керергә булды ул PhD докторлыҡҡа уҡыу өсөн. Лос-Анджелестағы Калифорния университетына үтә алды һәм шунда уҡырға ҡарар ҡылды. Юҡ, уның бер ҡасан да Россияда ҡалып йәшәү теләге юҡ ине. Сөнки ул профессор булам тиеп ниәтләнгән кеше ине. Әммә теге тормош, балалар барлыҡҡа килеү, ғаилә булдырыу пландарҙы үҙгәртте һәм ул ғилми эшен туҡтатып, бөгөн инде IT-программист, IT-инженер булып эшләй. Әммә ул да беҙ һаман рус телендә һөйләшәбеҙ уның менән. Айгөл, минең хәтерләүемсә, һеҙҙең ирегеҙ урыс телен генә түгел, ҡасандыр татар телендә өйрәнеп, хәҙер апаруҡ ҡына татарса ла һупалай шикелле. Өйҙә бына булмаймы татарса, күсеп китмәйһегеҙме ул татарса белгәс? Ул татар телен өйрәнәм әле дип өйрәнә башламаны. Минең әсәйем урысса белмәй. Әсәйем менән башҡортса һөйләшеү өсөн тағын бер төрки телде өйрәнә башлайым әле дип өйрәнә башлаған эш ине ул. Шунан һуң университетҡа уҡырға кергәстән, ул үҙенең диплом эшен докторлыҡ эше иттереп һайланы Ғаяз Исхаҡи менән Горький хат яҙышыуын. Пешерәм тиеп, шуны өйрәнәм тиеп, ул иҫке татар яҙыуын өйрәнә башланы, иҫке төрки телде. Революцияға хәтлем ҡулланылған ғәрәп имляһы менән яҙылған татар телен өйрәнә башланы. Шундай тел өйрәнеүгә бик һәләтле, аҡыллы тип әйтәйек инде кеше. Шуңа ул татар телен өйрәнде. Юҡ, беҙ татар теленә күскәнебеҙ юҡ, сөнки ул татар теле аша башҡорт телен өйрәнде һәм теге әгәр ҙә беҙ шаярышып башҡортса һөйләшәбеҙ икән, ул да башҡортса һөйләшеп күсә лә китә. Шулай. Ҡалай ҡыҙыҡ. Ҡыҙыҡ ҡына һүҙҙәр әйтеп ҡуя инде. Айгөл апай, һеҙ әйтеп үттегеҙ, менә һеҙ журналистика факультетын тамамланығыҙ бит инде Башҡорт дәүләт университетында һәм шунан һуң Ҡазан дәүләт университетында күстегеҙ. Һәм миңә шуныһы ҡыҙыҡһындыра, һеҙ ниңә нәҡ журналистиканы һайланығыҙ? Уҡыу мәктәпте бөткәс, төп һөнәр булараҡ тип әйтәһең инде. Менә мин аны үҙемдә йыш ҡына уйлайым, улай бит. 2-нсе класста уҡығанда мин район, республика, беҙҙең теге бәләкәй саҡта бит инде Башҡортостан пионеры, пионер журналы, газеттары бар ине, журналдары. 2-нсе кластан мин шуларға хәбәр яҙа торған инем. Һәм нисектер башланғыс мәктәптә саҡта уҡ мин үҙемде менә журналист булам тиеп хәтерләйем. Мин журналист булаһым килә, менә мин уҡыйһым килә, мин МГУ-ға, журфакка уҡырға кергем килә. Шунан һуң үҫә үҙеңдең мөмкинселектәреңде самалайһың бит инде һәм МГУ нисектер төшөп ҡалды. Уфаға әҙерләнә башланым инде. Әммә минең төп хыялым Ҡазанға уҡырға кереү ине, Ҡазан университетына. Бик күп күренекле журналистар шунда уҡыған, университет үҙе бик шанлы бит инде Ҡазан университеты. Нисәптер мин шунда уҡырға кергем килә ине.
Мин журналистика факультетына килгәстен, анда ул вакытта безнең факультеттың деканы Флорид абый Әгъзәмов, ул безнең Башкортстандан үзе тамырлары менән, һәм ул әйтте инде миңа, һеңлем, һиңә бит татар журналистикаһында авыр булыр, урыс журналистикаһына кер, нимәгә һиңә тагын бер тел диеп. Юк, Флорид абый, мин урысча яза белмәйем, миңа татар журналистикаһына барам дине. Татар теле безгә якын тел булһа ла, башкорт теленән ул айырыла бит инде. Менә журналист буларак, һез ниндәй яктан өйрәндегез татар телен? Ике телде өйрәнгәс, кайны катмарлырак дип әйтер инегез? Ул сагыштырып караганда әйтергә була, башкорт теле, әйтәйек, кириллицага аударылган вакытта башкорт теле камиллырак яһалган. Бездә хәрефтәр дә түгәлрәк җитә, менә безнең өндәрде әйтеп бетерә торган хәрефтәребез бар бит. Һәм безнең кагыйдәләр дә еңелрәк. Шуның аркаһында. Татар телендә хәрефтәр җитмәй. Өндәре бар, хәрефтәре җитмәй. Һәм шуның аркаһында язылган вакытта грамматика бик катлаулы килеп сыга татар телендә. Авырырак. Ике телдә дә грамматиканан өйрәнгән кеше буларак, авырырак дип һанайм татар телен. Мин әйтеп үтәйем әле ошо урында, мин элек кайбердә бер еңгәнән Сөембикә журналын алып укыштыргылай торгайным, ул Казандан язып ала инеме икән инде белмәйем. Татар еңгәй безнең авылда. Шуны исләйем, укыганда нык авыр бирелә ине. Бына үзара татарлар менән һөйләшкәндә аңлашабыз бит инде. Әдәби Сөембикә, тем более ул бик әдәби телдә язылган булгандыр инде бер яктан. Ие. Укуы авыр ине, хәл бетә торгайны, шуны исләйем. Шул менә ул Физалия дөрес һин самалайһың лай бит. Ул сөнки без һөйләшкәндә бөтен өндәрде лә әйтеп бетәбез дә, без ул турыда уйламайбыз. Татарча укый башлаһаң, һиңә ул теге һүзләрне аңлап булмаган кебек башта. Сөнки нимә язылганын тиз генә төшенеп булмай. Шул бер яман ягы дип әйтәйек. Авыр ягы бар. Кызык, әйбәт, менә телдәр охшаш сымак, урылышын нитә башлаһаң, барыбер теге айырыла. Айырыла. Мин әле лә хаталар менән язам ул татар телендә. Әмма язам бит. Шул мәктәптән үк әзерләнеп, төп һөнәрем итеп һайлап бардым һәм бер кайсанда журналистикага барганыма үкенмәйем, сөнки мин һанайым, журналистика ул иң шәп һөнәр, теге минең һымак энергичный кешеләр өсөн дип әйтәйек инде. Бер генә юнәлешкә кереп китеп, шул гына юнәлештә өйрәнү миңа бик авыр булыр ине. Журналистика ул яктан минең өсөн иң супер кәрәкле, супер файдалы дип әйтәйем инде һөнәр ул. Сөнки журналистлар улар бөтен әйберне лә өстән генә белгән дилетантлар. Шулай дип һанайм. Улар да ерак кирмәйләр, бит, төпкә төшмәйләр. Улар бөтен әйберне дә белгән кебек. Әмма шундай дилетант инде. Өйрәнәһең дә, интервью биткәс онытаһың. Теге бер фильмдагы кебек ляпай, уверенно була инде. Ие. Ярай. Айгөл, мин инде сәяхәтсе буларак һәм шулай ук студент вакытында Америка Кушма Штаттарында булып киткәндән һуң бигрәк тә кызыкһындыра инде ул тема. Һез шунда күсеп киткәнегезне һөйләнегез, рәхмәт сезгә. Бик кызык булды. Һәм беренче үзегезнең тәфсиратлар ниндирәк булды? Ошо урында эфирыбызды тамамлайбыз. Бул һорауга һәм башка кызыклы һорауларга Айгөлдең яуаптарын киләсе эфирыбызда тыңлаячаксыз. Әлегә һау булыгыз.